Adishatz a totis e planvenguts per ua nauèra vidèo. Auei que vam respóner a la question seguenta: coma hèm ende comparar nombres decimaus? Abans tot, que cau saber que podèm comparar, mès tanben les plaçar sus dretas graduadas, qu'avètz plan entenut, qu'ei au plurau, que i a mantuas dretas graduadas peus nombres decimaus. Que vam comparar damb un exemple que serà mei clar, qui ei 1,3 e 1,03. Alavetz, que pareishen èster parièrs, mès en hèit, pas nat, que vatz véder perqué. Quand les botam dejà l'un au dessús de l'aute, que vedem que i a ua diferéncia, e per comparar nombres decimaus, que vam comparar cada membre. Que remarcam que l'unitat ei la madeisha, doncas, coma damb les nombres entièrs, que vam comparar las chifras qu'i a après. Aquiu que remarcam que tres qu'ei mei gran que zèro. E, enfin, que remarcam que le tres deu baish qu'ei mei gran qu'arré. Efectivament, que podèm botar un zèro que nos permeterà de comparar aqueste tres deu baish dambe quauquarren e que permet tanben de véder que 1,30 qu'ei mei gran que 1,03. Alavetz, si nos ajudam deu materiau utilizat en classa, que vedem que 1,3 e 1,03 qu'an tots dus ua unitat, 1,3 qu'a tres detzens, eth, mentre que 1,03 qu'a tres centens. Que vos brembatz d'aulhors, espèri, que tres detzens qu'ei la madeisha causa que 30 centens, qu'ei pr'amor d'aquò que podem ajustar le zèro si volem. Un dusau, doncas que podem díguer que 1,3 qu'ei superior a 1,03. Adara que vam comparar 1,42 e 1,5. Alavetz, au ton avís, quin ei le mei gran? Comparason membre per membre, un e un qu'ei la madeisha causa, que nos cau espiar après. Quate detzens qu'ei inferior a cinc detzens. E aqueste dus, e ben, qu'ei efectivament inferior a zèro, superior, perdon, a zèro, mès que remarcam que 1,50 qu'ei superior a 1,42. Si utilizam le materiau de la classa, que remarcam que i a ua unitat de cada costat, quate detzens per 1,42, e cinc e dus detzens en mei, e cinc detzens de l'aute costat. Efectivament, cinc detzens qu'ei mei que quate e dus centens. Que podem doncas díguer que 1,42 qu'ei inferior a 1,5. Sus las dretas graduadas, adara, que remarcam que i a duas dretas. Alavetz, perqué? Dejà, ne cau pas hèr d'error de calcul e plan véder que le zèro ei aquiu e le un ei aquiu. E en baish, madeisha causa, zèro aquiu e un aquiu. Qu'ei efectivament ua dreta peus nombres decimaus qui son doncas situats entre zèro e un, o entre un e dus, pauc impòrta, mès aquiu qu'ei entre zèro e un. En haut que remarcam que i a hèra mei de pichòts trèits que en baish. Tot simplament pr'amor en baish que i a les detzens e en haut que i a les centens e les detzens. Jo qu'èi botat en blu aquestes detzens, pr'amor que vos brembatz que nos cau 10 centens per arribar a un detzen. Anem, que passam a la practica. Plaça 0,35. Alavetz, au vòste avís que vam utilizar quina dreta graduada? La prumèra o la dusau? En realitat que podem utilizar las dus, mès que n'i a ua que vam causir mei que l'auta, la quina? Qu'ei la prumèra, perque tot simplament pr'amor aquiu, dins 0,35, que i a centens. Doncas que vau causir ua dreta graduada ont i a centens, perque serà mei precís, que m'evita d'aver a divisir un detzen en dus. Alavetz, per plaçar le men nombre decimau, que vau comptar 10, 20, 30, encara cinc centens, e que soi arribada a 0,35. Que podèm tanben me demandar de plaçar 35 sus 100, 35 centens. Quand òm demanda aquò, e ben, qu'ei la madeisha tecnica, que vau comptar 10, 20, 30 e cinc centens, 35 centens. Aquiu, en mei d'aquò, qu'ei mai aisit de véder que me cau causir la dreta graduada en centens, pr'amor, ben, qu'ei ja escriut que son centens. Alavetz, adara que nos cau plaçar 0,5. Alavetz, aqueste còp, dreta un o dreta dus? E ben, en realitat, que son las dus. Pr'amor que pòdi plaçar les detzens aquiu e les detzens aquiu tanben. Alavetz, atencion, aquiu, coma vam se plaçar, que vam hèr un, dus, tres, quate, cinc. E non, n'ei pas atau. Pr'amor aquò que i a cinc centens. Nosautes, que vos brembatz, la plaça dirècta après la virgula qu'ei la plaça deus detzens. Doncas que vam sustot comptar atau, 10, 20, 30, 40, 50. Pr'amor cinc detzens que hè 50 centens. En mei d'aquò, que pòdi m'ajudar de la dreta graduada detzens. Si arribi aquiu au nivèu deus detzens, ne pòdi pas arribar aquiu au nivèu deus centens, pr'amor qu'ei la madeisha causa. 50 centens que son egaus a cinc detzens. Anem, qu'ei acabat per auei, ua pichòta conclusion. Les nombres decimaus, que cau comparar cada chifra e ajustar eventuaument un zèro si nos ajuda a i véder mei clar. Doncas que ne podèm pas ajustar de zèro entre la virgula e un nombre, eh? Atencion, que podèm sonque ajustar un zèro après le nombre decimau, a la tota fin. Dus detzens, que pòdi ajustar un zèro dins les centens, que va balhar 20 centens, que va tanben balhar 2000, milens, 20 000, 10 milens. Pr'amor que pòdi botar ua quantitat de chifras après la virgula. I a pas, qu'ei coma dambe les nombres entièrs, ne s'arrèsta pas nat. Que podèm tanben plaçar les nombres decimaus sus ua dreta graduada o duas, detzens o centens, qu'ei a vos de causir la dreta graduada la mei adaptada a çò qu'avètz besonh. Qu'ei tot per auei, que vos soeti ua bona fin de dia e a lèu!